Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Piotr Dubiela i jestem autorem bloga Tu jest Bug. Jeśli testujesz automatycznie aplikacje webowe, np. w Selenium, lub dopiero planujesz zacząć i szukasz złotego środka na znajdowanie elementów na stronie, to wideo jest właśnie dla Ciebie. W celu znajdowania elementów na stronie używamy tzw. lokatorów. Każdy element na stronie osadzony jest gdzieś w strukturze HTML. Jeśli przeglądasz stronę, to widzisz, gdzie znajduje się konkretny element. Natomiast w celu zautomatyzowania akcji na tym elemencie musisz przekazać informację o dokładnym miejscu tego elementu w strukturze HTML. Dopiero na podstawie takiej informacji Selenium bądź inny framework może wykonać akcję. Można to porównać z adresem zamieszkania. Na przykład, gdybyśmy chcieli wytłumaczyć, gdzie mieszka Jan Kowalski, to gdy powiemy, że w Warszawie, to dostaniemy bardzo dużo wyników. Jeśli sprecyzujemy, że mieszka na ulicy Kolejowej, to ograniczymy znacząco wyniki wyszukania, ale to wciąż będzie nieprecyzyjnie. Dopiero kiedy podamy konkretny adres, to wtedy kurier będzie mógł dostarczyć paczkę do tego konkretnego Janka. Podobnie z adresami elementów, czyli lokatorami. Musimy podać bardzo precyzyjny adres elementu, aby Selenium nie miało problemu z kliknięciem na niego lub wpisaniem tekstu. Ważne jest też, aby lokator, czyli nasz element na stronie, był wytrzymały na zmiany, tak aby po wybudowaniu nowego bloku paczka nadal mogła trafić do Janka. Na stronie Selenium możemy znaleźć informacje o 8 tradycyjnych strategiach lokalizowania elementów na stronie. Między innymi za pomocą nazwy klasy, czyli jakiś element może posiadać atrybut o nazwie class i tutaj będziemy szukali elementu o wskazanej wartości tego atrybutu, jak na przykład klasa A. Kolejną strategią jest szukanie elementu za pomocą identyfikatora. Z założenia wartość tego identyfikatora powinna być unikatowa dla każdego elementu na stronie. Czyli jeżeli mamy jakiś element, który ma przypisane ID, to powinniśmy mieć gwarancję, że żaden inny element nie będzie miał tego samego ID. Bardzo często stosowaną strategią jest korzystanie z wyrażenia XPath. Tutaj warto zaznaczyć, że w przeszłości XPath nie miał najlepszej prasy, ponieważ wykorzystywano tzw. XPathy bezwzględne, czyli XPathy, które prowadziły od głównego węzła HTML aż do szukanego elementu. Były one bardzo podatne na wszelkie zmiany na interfejsie graficznym, a dodatkowo po wprowadzeniu do Selenium okazywały się bardzo nieefektywne, ponieważ Selenium potrzebowało bardzo dużo czasu na znalezienie takich elementów. Obecnie ten problem z XPathem nie występuje. Przy dobrze zdefiniowanym XPathie nie ma tutaj mowy o żadnych spadkach wydajności. Elementy takie są bardzo szybko znajdowane przez Selenium czy inne narzędzia do automatyzacji testów. Pozostałe strategie to szukanie po nazwie, po tekście linku, po tagu czy korzystając z selektora CSS. W dzisiejszym filmie wypróbujemy 5 sposobów na znajdowanie elementów na stronie. Stroną, na której będziemy testować jest sosdemo.com o otwartym dostępie. W trakcie testowania każdego sposobu będę kopiował lokator do Excela, a na koniec przedstawię Tobie krótkie podsumowanie i moją ocenę każdego z tych sposobów. To zaczynajmy. Pierwszy sposób, czyli manualne znajdowanie elementów przy pomocy konsoli deweloperskiej Google. W celu uruchomienia konsoli deweloperskiej klikam gdziekolwiek na stronie prawym przyciskiem myszy i wybieram opcję Zbadaj lub w języku angielskim Inspect. Następnie upewniam się, że tab, który mam otwarty, to tab Elements, ponieważ tylko tutaj będziemy w stanie znajdować elementy na stronie. W kolejnym kroku tutaj wybieram ten przycisk ze strzałką i kwadracikiem. Umożliwi nam on lokalizowanie elementów na stronie. Tutaj skupię się na polu Username i po kliknięciu ten element zostanie pokazany po prawej stronie. Jak widzisz, to co widzę z prawej strony to jest kod źródłowy strony, którą widzimy z lewej strony. I teraz element, którego poszukujemy, to jest ten input, który tutaj świeci się teraz na niebiesko po lewej stronie. I naszym zadaniem jest znalezienie lokatora dla tego elementu, czyli wskazanie jednoznacznie adresu, który będzie prowadził dokładnie do tego elementu. Ja tutaj posłużę się XPathem, o którym Ci mówiłem, że jest właśnie takim uniwersalnym sposobem na znajdowanie elementów. Jeżeli nie jesteś zbyt zaznajomiony z XPathem, to tutaj polecę Tobie tak zwany cheat sheet Rosetta Stone, który posiada informacje o tym, w jaki sposób budować XPathy.
Link do tego dokumentu znajdziesz w opisie do tego filmu. I teraz przyjrzyjmy się. To, co nas będzie interesować, to jest ta pierwsza kolumna, która mówi nam o XPathach. Po lewej stronie mamy informację o tym, jakiego elementu chcemy szukać, a XPath pokazuje nam, w jaki sposób go znaleźć. I teraz, kiedy wrócę tutaj do source demo, przyjrzyjmy się temu elementowi. Element ten jest elementem typu input, który, jak widzisz, ma unikatowy identyfikator username. I teraz, żeby znaleźć taki element, to tutaj zjeżdżam do zakładki ID and name. Interesować mnie będzie element typu E z ID i. Czyli w tym momencie kopiuję tą instrukcję do znalezienia elementu, wracam na source demo, robię tutaj Ctrl F i wklejam XPatha. Oczywiście w tym momencie nie znajdzie żadnego elementu, ponieważ musimy za E i I wstawić wartości. Czyli naszym identyfikatorem będzie username, a E to jest typ elementu. Tak w naszym wypadku jest to typ input. I gotowe. W tym momencie znaleźliśmy element username i tutaj mam informację, że jest dokładnie tylko jeden taki element na stronie. Więc ja go przekopiuję i umieszczę tutaj w Excelu. Kolejnym elementem, który będziemy szukać, jest hasło. Czyli ponownie klikam tutaj na tą strzałeczkę, a następnie wybieram password. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy bardzo podobną sytuację, czyli znowu mamy element typu input i w tym wypadku również jest ID, tym razem o wartości password. Więc wystarczy tylko zmodyfikować ten poprzedni lokator i gotowe. Uzyskujemy nowy lokator prowadzący bezpośrednio do pola hasło. Umieszczam go w Excelu. W tym momencie zaloguję się na stronę. Jeśli chodzi o narzędzia deweloperskie, to czasami one mogą wpłynąć na interfejs graficzny. Tak w tym wypadku, jeżeli posuniemy w lewą stronę, to tutaj zmieni się całkowicie widok. Czasami może to utrudniać pracę, dlatego warto jest wiedzieć, że widok ten możemy zmodyfikować, mianowicie możemy przenieść na przykład te narzędzia w dół lub całkowicie wyskoczyć nimi poza okno strony, którą testujemy. Ja w tym momencie przerzucę ją na prawą stronę, ponieważ w tym konkretnym przypadku mi to aż tak nie przeszkadza. Teraz szukamy kolejnego elementu, będzie nim element dodaj do karty plecak Sauce Labs Backpack. Czyli klikam tutaj na przycisk szukajki, zaznaczam add to cart. Tutaj zwróć uwagę, że znowu mamy identyfikator, tak, czyli przekopiowuję identyfikator, natomiast tutaj nie znajduje nam tego elementu, ponieważ nie jest to input, a jest to button. Tak więc tutaj podmiana input na button pozwala nam na znalezienie dokładnie jednego elementu na stronie. Kopiuję i umieszczam w Excelu. Zostały już tylko nam dwa elementy. Kolejny element to cena tego plecaka. Tutaj zwróć uwagę, że mamy element div, który ma klasę inventory item price oraz atrybut data test inventory item price. Czyli tutaj możemy zarówno wykorzystać atrybut class, jak i data test. Ja posłużę się atrybutem class. Wracam do mojej ściągi i tutaj na ściądze mamy informację, że element E z atrybutem A zawierający dokładnie wskazany tekst, czyli ten atrybut posiadający dokładnie taką wartość. Kopiuję ten wzór, następnie zmieniam, że będzie to element div, atrybut to będzie klasa, a nazwą będzie inventory item price. Tak tutaj zwróć uwagę, że wartość będzie się zawierała pomiędzy tymi apostrofami. Tutaj niestety zła wiadomość jest taka, że po zastosowaniu tego lokatora znajdujemy aż 6 elementów. Żeby lokator był poprawny, musimy znajdować dokładnie jeden element. W związku z tym nie możemy jeszcze wykorzystać takiego XPatha. Więc ja w tym momencie skopiuję ten XPath i zostawię go na potem. I teraz rozwiązaniem w takiej sytuacji, kiedy mamy bardzo wiele elementów pasujących do XPatha, jest zaczepienie się o jakiś element w pobliżu tego elementu, który będzie unikatowy. Tak, czyli tutaj znowu za pomocą tej szukajki zaczynam obserwować ten obszar, gdzie znajduje się cena i dostrzegam, że w tym kwadraciku pojawia się Sauce Labs Backpack. Tak, czyli mamy tutaj link i od tego linku będziemy w stanie podążyć aż do znalezienia tej ceny. Czyli znowu wracam do mojej ściągi, przechodzę do zakładki tekst i linki i w tym momencie będę szukał linku zawierającego dokładnie tekst, który znajduje się na stronie. Czyli kopiuję, wracam tutaj do searcha, kopiuję wartość tego linka, czyli Sauce Labs Backpack i podmieniam za to T. W tym momencie znajduję ten link. Sam link to oczywiście za mało, musimy wyjść do tak zwanego rodzica elementu. Tak, czyli widzisz, tutaj jest taka relacja, że ten element div inventory item label zawiera w sobie link, który znaleźliśmy. A kolejny
element wyżej, czyli Inventory Item Description, zawiera zarówno ten link, jak i też cenę, której szukamy. W związku z tym będziemy musieli iść do rodzica tego elementu. Czyli przechodzę teraz do zakładki Parent and Child i w tym momencie korzystam tutaj z opcji Parent of Element E. Czyli tutaj znajduję element E, następnie zrobię slash, dwie kropki, w tym momencie zostanę przeniesiony do rodzica tego elementu. Czyli robię slash, kropka, kropka, znajduję się teraz w tym miejscu i znowu slash, kropka, kropka i w tym momencie już znajduję się w tym zbiorczym elemencie, w którym już widać cenę. I teraz jedyne co muszę zrobić, to z tego poziomu odnieść się do lokatora wskazującego cenę. Czyli znowu przechodzę do Parent and Child i teraz będzie mnie interesował tutaj potomek elementu i tutaj mamy dwie opcje. Albo będzie to specyficzna ścieżka, czyli trzeba ją bardzo szczegółowo podać, albo po prostu niespecyficzna, czyli gdzieś tam w tym zbiorze elementów powinien być element, który znaleźliśmy wcześniej, tak? Czyli ten element, który miał tutaj klasę Inventory Item Price. Więc w tym momencie kopiuję to nasze poprzednie znalezisko i wystarczy, że dodam te dwa slashe do istniejącego już XPatha, czyli wklejam dwa slashe. W tym momencie znajduje nam już dokładnie jeden element, który odzwierciedla cenę plecaka. Kopiuję i umieszczam w Excelu. Pozostał mi ostatni element do znalezienia, jest to koszyk, czyli znowu tutaj klikam szukajkę, zaznaczam koszyk i tutaj widzimy, że jest link, czyli obiekt A o klasie Shopping Cart Link. Kopiuję nazwę klasy, czyli tak jak pamiętasz atrybut to jest klasa i nazwa to jest Shopping Cart. Znajduje nam dokładnie jeden element, czyli w tym momencie udało nam się odnaleźć wszystkie 5 elementów na stronie SOS-Demo. Drugim sposobem będzie wykorzystanie Selenium IDE. Czyli tutaj otwieram Selenium IDE jako wtyczkę, wybieram opcję nagraj nowy test w nowym projekcie. Jako bazowy URL wpisuję sosdemo.com i klikam przycisk Start Recording. I tutaj wystarczy, że przejdziemy po prostu prosty scenariusz, w którym wejdziemy w interakcję z każdym z tych 5 elementów. Czyli wprowadzam tutaj login standard user, hasło secret sauce, klikam przycisk login, wybieram przycisk dodaj do karty, następnie zaznaczam tutaj sobie tą cenę 29,99 i na przykład sprawdzę tutaj tekst, żeby po prostu była jakaś interakcja z tym elementem. I na koniec jeszcze sprawdzę tutaj tekst na tym koszyku, czyli ponownie Selenium IDE, verify, tekst. Dobrze, w tym momencie mogę przerwać test. Nazwiemy go sobie szukanie lokatorów. Ok, teraz w jaki sposób możemy znaleźć lokatory? Tutaj oczywiście widzisz, że lokatory zostały już jakieś przypisane, ale pewnie nie wiesz, czego dotyczy jaki lokator. Więc to, co możemy zrobić, to zdebugować ten skrypt. Czyli idziemy krok po kroku. Tutaj mamy dużo kliknięć. Nas będzie interesowało tutaj pole, do którego wpisaliśmy tekst. Czyli tutaj wpiszemy standard user. I teraz, żeby podejrzeć, jaki tu jest lokator, wystarczy, że spojrzę tutaj na target. Widzimy, znajduje się lokator CSS. Jeżeli kliknę lupę, to zostanie wyświetlona ta nazwa użytkownika. Bardzo fajną funkcją Selenium IDE jest to, że mamy możliwość wyboru innego typu lokatora. Tak, czyli możemy na przykład zmienić na CSS, możemy szukać po ID i możemy też na przykład szukać po XPathie. Tak, kopiuję tą wartość i umieszczam tutaj w moim Excelu. Następnie tutaj widzimy, że do tego pola w linii 13 zostało wprowadzone sekretne hasło. Klikam przycisk lupę, żeby się upewnić, że to jest właśnie te pole. Tak jak widziałeś, tutaj pole się zaznaczyło i tutaj możemy zmienić lokator na przykład też XPath, upewnić się, że te pole dalej znajdowane i skopiować go do Excela. Przechodzę dalej i tutaj w kolejnym kroku widzimy, że było dodanie do karty tego plecaka, tak, czyli tutaj po kliknięciu lupy widzimy tutaj znak, że jest to szukany przez nas element. I tutaj znowu możemy szukać po ID, możemy szukać po CSS-ie. Ja tutaj dalej będę leciał po XPathie, kopiuję wartość, przeklejam w Excelu. Dobrze, teraz w kolejnym kroku będziemy szukali tej ceny. Tak, cena się pojawia tutaj, jest 29,99, czyli mogę przejść do tego kroku, klikam lupę i oczywiście znajduje mi tutaj ten konkretny element. Zwróć uwagę, że ten CSS nie wskazuje raczej na unikatowy element, ponieważ ten Inventory Item Price występował dla wszystkich elementów. Możemy to bardzo łatwo sprawdzić. Wyszukać go tutaj w narzędziach Google, to widzimy, że znajduje się aż 6 elementów o takim lokatorze. Tak więc zamiast tego możemy spróbować inny lokator, na przykład tutaj ten XPath. Kopiuję to samo, tak? Jest ten sam problem.
Ostatnia szansa to XPath bezwzględny. Kopiuję. Niestety i tym razem nie znajduję mi tego elementu. Tak dopiero okazuje się, że jedyny działający lokator to jest tutaj po CSS-ie. Jeżeli użyję go tutaj w narzędziach deweloperskich, to rzeczywiście znajduje się jedyny element. Czyli tutaj działanie po CSS rzeczywiście zadziałało. I ostatni element, który mamy do zlokalizowania, to jest tutaj ten koszyk. Po kliknięciu lupy element jest zlokalizowany. I tutaj możemy wykorzystać na przykład XPath. Jak najbardziej tutaj ten XPath będzie poprawny. Pozostaje już tylko wrzucić do Excela. Dobrze, przechodzimy do trzeciego sposobu znajdowania elementów, jakim jest wtyczka XPath Finder, dostępna w Marketplace Google'a. Po zainstalowaniu tutaj klikam na ikonę XPath Finder, a następnie mogę po prostu zaznaczyć interesujący mnie element i uzyskać dla niego XPatha. Tak, czyli w tym momencie zaznaczam tutaj username i w lewym dolnym rogu tutaj pojawia się adres // tutaj jest ID username. Dodatkowo to, co widzisz w lewym dolnym rogu, jest kopiowane do schowka, więc mogę to od razu przekleić do Excela. Analogicznie postępuję z hasłem. I teraz minusem tego XPath Findera jest to, że jak już raz kliknęliśmy, no to nie możemy go po prostu odkliknąć. Tak, lewy, prawy przycisk, ani Escape tutaj niczym nie pomaga. Musisz wrócić tutaj do XPath Findera i go po prostu odkliknąć w tym menu. Teraz po zalogowaniu znowu włączam XPath Finder, szukam przycisku Dodaj do karty, a następnie cena. Tak, tutaj zwróć uwagę, jakiego potwora udało się wyprodukować. Jest to właśnie ten XPath bezwzględny, którego nie warto stosować, bo jest bardzo podatny na zmianę, no i jest dosyć toporny w stosowaniu. Ale zobaczmy, czy on w ogóle działa. Tak, czyli klikam zbadaj, Ctrl F i rzeczywiście, choć toporny, to udało się tutaj element zlokalizować. I ostatni element, włączam tutaj XPath Finder, zaznaczam koszyk i tutaj niestety też pojawia się XPath bezwzględny. Tak, czyli w praktyce ten narzędzie działa w ten sposób, że jeżeli jest ID, to znajduje ten element ładnym XPathem, natomiast jeżeli tego ID nie ma, no to dostajemy po prostu takie krzaczki. Nie wygląda to za dobrze. Ja to zaznaczę na żółto, że mimo, że udało się znaleźć ten element, no to jednak sam lokator nie powala. Czwartym sposobem lokalizowania elementów jest wtyczka Selector Gadget. Link do wtyczki, podobnie jak do poprzedniej, znajdziesz w opisie do tego filmu. Teraz w momencie, kiedy kliknę Selector Gadget, to podobnie jak w XPath Finder mogę tutaj łatwo znajdować elementy. Teraz po kliknięciu na przykład na username, tu na dole widzimy CSS Selector, tutaj korzystając z ID username. W ramach Selector Gadgeta możemy wygenerować XPath, który będzie wyglądał w ten sposób. Ja go sobie skopiuję i umieszczę tutaj w Excelu. Następnie klikam przycisk Clear i analogicznie postępuję tutaj z hasłem. Znowu wybieram XPath, kopiuję. I teraz, aby zakończyć to zaznaczanie tekstu, wystarczy, że nacisnę przycisk X. Loguję się. Ponownie włączam Selector Gadgeta i tym razem tutaj klikam Add to Cart. Zwróć uwagę, że teraz coś się popsuło. Tutaj właśnie zauważyłem, że jeśli chodzi o Selector Gadgeta, to on nie lubi za bardzo przechodzenia między stronami. Czyli najbezpieczniej jest po prostu odświeżyć dany widok, jeszcze raz go włączyć i wtedy działa zgodnie z oczekiwaniami. Zaznaczam przycisk Add to Cart. Jak widzisz, przycisk pozostaje podświetlony i mamy informację, że znaleziono dokładnie jeden taki przycisk. W momencie, kiedy kliknę przycisk XPath, ponownie dostaję ładnie utworzonego XPatha. Zwróć uwagę tutaj na przycisk Toggle Position. Umożliwia on przeskakiwanie tego menu Selector Gadgeta między górą a dołem. Czyli w momencie, kiedy mielibyśmy sobie coś zasłonić, bardzo łatwo możemy zmienić pozycję. Dobrze, teraz spróbuję złapać cenę i zobacz, co się stało. W momencie, kiedy kliknąłem na cenę, pokazało mi, że jest 6 takich elementów. No i niestety nie jesteśmy w stanie za pomocą Selector Gadgeta znaleźć tylko tego jednego elementu. W tym momencie tutaj postawię X, że nie udało się znaleźć tego elementu i pozostaje nam koszyk, czyli Shopping Cart Link. Zwróć uwagę, że w przypadku tego koszyka, w momencie jak nacisnę XPath, to tutaj dostaję bardzo taki brzydki XPath, tak? Tutaj mamy jakąś concat, czyli połącz class z takim hasłem. Nie wygląda to zbyt atrakcyjnie. Na szczęście CSS jest dosyć przyjazny dla oka
i możemy w tym wypadku po prostu skopiować CSS-a. Ostatnią taką ciekawą funkcją, którą chcę Ci pokazać w ramach Sektor Gadżeta, jest to, że jeżeli dodamy na przykład tutaj Add to Cart, to znajduje nam jeden element. A jeżeli byśmy jeszcze jeden Add to Cart przycisk kliknęli na stronie, to znajdzie nam wspólny mianownik dla wszystkich tych elementów. Oczywiście rzadko będziemy chcieli z czegoś takiego skorzystać, ale trzeba przyznać, że jest to całkiem ciekawa wartość dodana. I na koniec, aby zakończyć pracę z Sektor Gadżetem, klikam przycisk X. Ostatnim sposobem szukania elementów będzie wykorzystanie wtyczki XPuffer. Żeby zrozumieć wartość dodaną przez tą wtyczkę, chciałbym, żebyś zrozumiał, jaki problem posiadają narzędzia deweloperskie Google. Mianowicie, załóżmy, że chcielibyśmy szukać ten element login, tak? Czyli będzie to input type submit. I teraz robię Ctrl F. Zaczynam wpisywać input i w tym momencie już mi się nie podświetla ten login, który chciałem kliknąć, tylko jakiś inny element. Tak? I teraz pisząc od lewej do prawej tego XPuffa, no tutaj tracę po prostu z oczu element, który próbuję opisać właśnie, dla którego próbuję przygotować ten lokator. I tutaj rozwiązaniem jest właśnie XPuffer, który po uruchomieniu tutaj powstaje u góry wyszukiwarka. I teraz ja mogę po prostu tutaj kliknąć tą lupę i tutaj sobie spokojnie pisać ten input. Następnie mogę napisać, że typem będzie submit i tutaj po rozszerzeniu menu pokaże mi dokładnie ten element, którego szukałem. Czyli tak, ponownie będziemy szukali pola username, czyli tutaj skorzystamy z ID, to się równa username. Tak, element taki jest znajdowany. Możemy go skopiować i umieścić w Excelu. Następnie mamy hasło, czyli tutaj znowu zmieniam ID, podmieniam. Element jest znaleziony, wrzucam do Excela. Teraz szukam przycisku dodaj do koszyka. Zmieniam na button. Tutaj element zostaje znaleziony, kopiuję. No i teraz ten najtrudniejszy element do znalezienia, czyli cena. Tak, tutaj skorzystamy z tego samego mechanizmu co wcześniej, czyli będziemy szukali linku Sauce Labs Backpack. Tutaj jak widzisz, element został znaleziony. Teraz wchodzę do tego rodzica i zauważ, że w tym momencie po prawej stronie dostaję cały tekst, który znajduje się w ramach tego elementu oraz w dzieciach tego elementu. Wchodzę pięterko wyżej i tutaj pojawia się kwota, której szukam, czyli te 29,99. I teraz już pozostało mi tam znaleźć ten element z ceną, tak? Czyli to był ten div. Możemy skorzystać z atrybutu data test inventory item price. No i w tym momencie znajduje nam elegancko dokładnie samą tą cenę. Pozostał nam koszyk. Zwróć uwagę, że w tym momencie koszyka w ogóle nie widać, tak? Ten panel zupełnie go przesłonił. Muszę go schować. Zaznaczam koszyk i szukam tutaj A po klasie shopping cart link. Tak, zwróć uwagę, że ten element dostał ekstra klasę XPuffer highlight, która pozwala na znajdowanie tego elementu. Przez co trochę zmienia się jego klasa tutaj w strukturze HTML. Tak, oczywiście tym się nie przejmujemy, bo tutaj ta klasa została dodana po to, żeby tylko wyświetlić lepiej ten tekst. I oczywiście ten lokator jest wciąż prawidłowy. Na koniec, zgodnie z obietnicą, postaram się tutaj ocenić każdy z przedstawionych przeze mnie sposobów. Będę je oceniał pod kątem utrzymywalności samego lokatora, czyli jak bardzo prawdopodobne jest, że lokator ten przestanie działać w krótszej i dłuższej perspektywie czasu. Tutaj 1 będzie oznaczała, że taki lokator jest bardzo podatny na zmiany, a 3 będzie oznaczała, że jest mało podatny na zmiany i prawdopodobnie będzie nam służył przez dłuższy czas. Drugie kryterium to będzie łatwość stosowania narzędzia, gdzie 1 to będzie trudne w stosowaniu i 3 będzie łatwe w stosowaniu. I teraz tak, jeśli chodzi o pierwsze podejście, to oczywiście te lokatory, które tutaj z bólem tworzyliśmy, no to wydaje mi się, że one są całkiem dobre, jeśli chodzi o utrzymywalność. Dlatego tutaj daję ocenę 3. Natomiast łatwość stosowania, no to już jest raczej taka najtrudniejsza. Ja się wspierałem o ten cheat sheet, czyli tutaj generalnie wymagana jest jakaś większa wiedza i doświadczenie w tym zakresie. Jeśli chodzi o Selenium IDE, dał radę tutaj zlokalizować wszystkie elementy. Są one dosyć dobre poza tą ceną, więc ogólnie bym powiedział, że no tutaj powiedzmy, że jeszcze damy tą 3, że było ok.
Raz na jakiś czas po prostu trzeba sobie manualnie taki lokator znaleźć. Łatwość stosowania również jest łatwa, po prostu nagrywamy scenariusz, idziemy krok po kroku. Kolejne narzędzie, czyli XPathFinder. No tutaj z utrzymywalnością, no tak średnio jest. W sensie, jeżeli jest ID, to rzeczywiście ten lokator ma dużą wartość, natomiast jeżeli nie ma ID, no to tutaj tworzy totalne bohomazy, więc tutaj daje utrzymywalność 2. No, łatwość stosowania, raczej proste, tak klikamy od razu dostajemy lokator, więc też 3. Jeśli chodzi o Selector Gadget, no to tutaj również był problem z tą ceną. Natomiast same elementy były całkiem dobre, jeśli chodzi o utrzymywalność, więc tutaj dałbym też, myślę, 3. No i łatwość stosowania też całkiem przyjemne. Jeśli chodzi o ostatnie rozwiązanie, tutaj utrzymywalność lokatorów jak najbardziej dobra. Z kolei łatwość stosowania no jest podobna do tej pierwszej. Mamy tutaj takie pewne ułatwienie, o którym wcześniej wspomniałem, więc dałbym tutaj takie 1,5. To oczywiście jest moja subiektywna opinia, więc gorąco zachęcam Cię do wypróbowania któregoś z tych sposobów i dokonania samodzielnej oceny. Być może coś, co nie do końca tutaj oceniłem wysoko, będzie akurat pasowało do Twojego stylu pracy. W tym momencie znasz już 5 sposobów na znajdowanie lokatorów na stronie webowej. Oczywiście tych możliwości jest znacznie więcej i jestem ciekaw, czy może sam korzystasz z jakiejś innej metody i czy poleciłbyś ją innym testerom. Jeśli tak jest, to daj proszę znać w komentarzu o Twoim własnym sposobie. Jeśli dzisiejszy film Ci się podobał lub był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę. Dzięki i do zobaczenia.